fire, yeah. My self pain. You see, so now I'm sorry, pa. Bringing some money, try me photo and some. Yeah, one crown is a woman, what a cluster of grapes, what a grape can see a pa. Ah, nipa mienu, and a suya de buy. Was suya at the buy. Now, so a buy and was say, we cannot. So I'm doing a favor minimization. Abon fie bu ubu ho abon Sompa Shabrante bia na woton kube o say man of God meton kube na kube na meton ya na me say mint be nkomanim me say me nkomanim say wo betumi akọ anim enne waton kube no aton akonanim awie university wey ani aka na adwene a emuda ho Adrian, Atosumia, Emfra, you who are Marante, if I'm not catastrophizing, a cassa, a brofocassa, catastrophizing, any day, a cassa catastrophia. I just say, oh, here you are exaggerating the threat into an overwhelming, unavoidable disaster. Just say, Adiana, Wokan, oh, baby, Muamana, I who to door, oh, Mana, who to door. Neti and some on numbers 13, 31 and 32 TA. Sakwan Safui and Crofia Dunia. As I say, we know one of pay pa me wow. No pa every say as so better about Ekoye. Tiasimo account on numbers 13, 31, 32. Or say, but the man who had gone up with him said, we can't attack those people. They are stronger than we are. And they spread among the Israelis a bad report about the land they had explored. They spread among the Israelis a bad report about the land they had explored. Akwada hu dachi anana ni aje opani twana ni anani raho mara hu sempa na minke mintam kese na me bosui me mranti bremu mentia futu elamina minyo mranti ani mabawa mutie me akama yesa muda Kama yesa mupen suku yima ufodi mikobi na sukoda boni semti mayire mi wensu ade oyi mani kwan so mayedi kan be de achire ma fonyi na ye jambi ti mamu fama di suyi ni agro mamu fama di suyi ni agro kra aka emrebeti na santia aka sanfu fami my self pain. Tikani awafana mi wabio. Disi kenyi na wamenu. Midima hondi nina sumemba. Jama fwansa mufwa na misamemu. And everybody abandi mitoi. My free me mema ye. Masiankwa kwa fire yeah. My self pain. I see tsunami num sorry pa. Bringing some money try me photo. And some mama through you. Let me swat them one and miss up. I want to need hobby. As I fell now, was your son. Come to Fuset, Jainunia. And Cabribet me a sign a cheer. And come from Swami Yen Caminia Beam. Nanso a bre. A chum one a chum. And until the Sompa Rhapsody, you may dear Abrayani a tear phone.
Said a beer and who be brebe ebe from ewa brabom. Ghana de shima my nano pemi mamuna chiba Sompa 106.5 FM Accra. Juma dear friend Sompa Rhapsody bre and ansono. Ya baba shesha wajina shesha watinka ashesha ubibia. Na mo timi do na mo SCCA. Juma dear no eye Sompa Rhapsody. Sompa Rhapsody ya buta yene se beboa no nya brabom nyansa. Na watimi ababrabo papa na timi nso asiwiye. Chokunkru no the good book ka che se nimdia me mind nti wo mo yira. Etre bi enu hu bebre ne se na wabon e wo bibim. Ade bi wo ha na wonnim nti ene ye de wo sekan agya nanka. Nanka nyansa wo hanka nipa we nka wo mfa na damfo. Nanka nyansa wo hanka adwuma we nka wo nyai. Nanka nyansa we ni e wo hanka nipa we nka wo ne nchempena. Nanka nyansa wo hanka bema we nka wo nware ne da. Nanka nyansa wo hanka oba we nka wo nware ne da. Nanso sambre ne ye frɛ information bi wo ha na wonnim. Na nyansa bi wo ha na wonnim. Ena wo susu se Sere ya kana mi susu se na mejene se na mi hune se eti tura bi e gina ya yesi wa brabom ne ye atenka na esie eti ye de hu nkomo wo Sompa Rhapsody ana Sompa Rhapsody dwumade ye mu nso oman ni mpumtu ne nka nko nyina nso ye de hu nkomo na ye chance ye fi se enipa na ye oman ena nipa bi nso fra busuam ena abusuan na ye society enti Sompa Rhapsody ye tena se ye nipa na dwene ho adwuma ne ye na tenka ho adwuma ne ye na braba ho adwuma na nipa ba akokora wo ye ya oman ne ye ebi se ewiase boni ba wiase na fa nipa ba akoso trene nso ba wiase na fa nipa ba akoso eti baby awo bi ansesa betimi ahase it start with you ena Sompa Rhapsody dwumade ya nso nso ebi na niema bi ato bre bi atwamu saa de na edi wudem saa de na ahaw enti se wotie Sompa Rhapsody ya kyerɛ wo ne wo bɛyɛ ade bi to wo nkwara bremu nim ne esesa wo yɛ obi ne wani ne yie obi kɔka wo ho asɛm obi twitwa wo nanti obi de wo sika dwane obi ka asɛm bi ma ne yɛ wo ya Sadia ne da sudi wajini mu dem. Sadia ne da sudi watinka mu dem. Wo hunu ne wonya Sompa Rhapsody is for you. Na wachi mu nkomo aye die no. Efa asem obi akama na ye wo ya. Na sadia ne di wajini ne watinka mu dem. Sadia ne timi aka wo hye. Abamubu nsem bi a wo maami anasa wo papa bi ka kire wo. Wo nua bi nipa bi a wo pena sam wo sofo bi. Wadamfo bi nipa bi ane ne kwetwempra wo ka kire wo na aye wo ya. Wabusuani bi wankasa wo enka wodofo ade bi obi aka ye wo ya no ene ho nkomo na ye die ena na wo twe yemu so obedi nkomo wo abufuo tantan abufuo gu wani mu ase abufuo ma wo ye tesa akwada abufuo a ema nipa muwo abufuo bi am woni monyam abo se de etrebo koto no abufuo bi gu wani mu ase na wo twe mu ye di ho nkomo Yami aduma fiada Professor Reverend Professor Joseph Asafo do Tenasia ye beba abufuo no so etu ye obi abufuo ha wo hu ne wonye wo bufuo ma oba bi ananko do wo ne wagyawo wo bufuo ba ma bi ananko pe wasempa eni gia wo ma wunyina na adwane wo bufuo nti wadwuma yefo nyina mu efise wo kasa wo frofo mu ho abufuo nti wonye hu ade na sanko ya ma wo pa ne wadi watenka nchi Sompa Rhapsody ye dwumade ye ma wo yami aduma fiada Reverend Professor Joseph Asafo do Tenasia ebufuo ho asam ne wobeka na eno topic na ye chance ye ne ye to so ne obi aka asem bia mana ye wo ya enne mani beje hu se metie wo de wate ebra wo nyina wo ba na ede ne obi kan ya eye wo ya pa besi ne wontimi nyemu ede asem no obi kan ya edi wadwene mu dem edi watenka mu dew eno amo share mo story with us but we want more etiene ye ba besi so dua na ya dwene ne ya tenka ho adwuma efse asem ba ko bi e befiri obi enu mu aba na wansha ebo wo to fom a wontimi nsore etiene ye ba bebo se de be obetimi agem asem ne de na ya pa hye wankasa nanso ma ho kwan ma de ba ko pe na esi ye no ense wo da kye anase and destroy your future etiene nkomo ne nyina ne se asem be na wo teye asem be na obi ka kire wo asade ne edi wajiri mu dem edi watenka mu dem da bia wo kaya na wusu da bia wo kaya na wudi awreho wo se entimi maame pa na kan we kire me entimi papa pa na kan we kire me entimi nua me don pa na kan we kire me entimi kunu pa na bie na no akasa asem we ya kire me entimi yire pa na bie na no akasa asem we ya kire me
enti me kunu pa na ne buo funti sabio kacha me se me yetutu ni bema me dabo chie bema me ne wa wo nkoda enan nkoda miensa nkoda mienu wo se wo buo funti wo se sabio me yetutu ni me yira nka ma ware wo oba ma ye wo ho ade wo se wo buo funti ma ye wade a wo mpetu bie woni a wo se sabio bema jimifo waka wo ya kyere me na me ye den no metimi agya we mu wadi matema dan a wo buo funti wakeka wadwene a kyere me na minim se sabio ma ware bema wo ye jimifo pa sansem wo yire ka kyere wonti de na be ye wo ana wo maame wo nye ye dase maka kyere wo de yasne de wo betwa mu su ya kai na wo maame abie na no akasa asem ya kyere wo ni apanyina nka wo pɛ na sempa wo kwatena ne nkyɛn na wo som no da bi atem didie ni adapa twanko a edi wadwene ne watenka mu dam ebrebia wo bekai bia na wusu ebrebia bekai bia na wudi awreho ene Sompa Rhapsody ya ba wo ba ene Sompa Rhapsody ya ba wo ba me kansa me ya kwada me de ne wo mo se me se bema me wura mfida sabre me kwatena me papa ne nuanom bi nkyɛn na se me wo be se me sewa na me kwatena ne nkyɛn na me ya ade na se wa mpene obie na no a ahye nanim tantan Odi a wo sebe ma ho anye fe say na me hu so fe pa o odi a bra Facebook be hwenim nice girl say pa me call abrim yes me ho anye fe odi a be so odi a bra Facebook bra Sompa 106.5 FM Accra and na YouTube no Sompa FM live and na me TikTok page ni Akosua go Sompa Accra odi a bra ho na be hade na be hwe manim se me obi a me ho otan a be hwe se me se bema wo de behwe eso me nkoda brem ye didi matam sa ye se me se bema ena wo hwene sododo ena wano sododo anu yi se no na me di be radio anu ya no mu didi matam yi se na nyame bo me se me mfa manu yi me kasa na nyame wa ma me anu eso anka be da kasa manu no mu didi matam do sa anu yi nyina anu yi nyame ye de kase fi se da che me de be kansa ma kase nyame sheda no mama no ye kase fi se danche na me de be kansa ma kase eso ne didi matam ene wano kakraka se na dachi bi se manu ya na mi ba be didi ho mituwe me kasa na yetua meka wutu o kasa yetua oka se manu ya na me de be sere say manu ya na me de besesere na me de ajeja me ho asumi nkoda brem ne didi matam ene wanno kakraka na wo hwene kase who knows tomorrow almost me hwene ye who knows tomorrow me ni akrobeto hwene ne ye pe etina akrobeto zuye me nua ma no me pe na sempa enti ne die no obi kan ya edi wadwene mu dam wusa ye de wona ye di watam saa ena wona hwene na mfiamfia bi na mfiamfia as a sugar cane hwene ho nketen te sa amane emu ayo na enro Reverend Professor Joseph Osafo Dumaye hu say onipa bi a wo penasem nipa bi a wo bu no onipa ye fa ne significant other significant person nipa no wodi mu wo wabra wo pananimu ni munyam sasa nipa ne ka bibia eye wo ya papa ebi ti se wo maame ebi ti se wo papa ebi ti se wo nuanom ebi ti se wo kunu wo yere wo ba sankrofo me bobo su yi wo mo ye wade ana wo ka asem a etimi show papa asem ne etimi show na ewurawura wo no mpem ene wo ntinim se wo kunu di watem a me se wo bi o wa odwuma ni bi o ye ba ma betimi edidi watem o ba se wo kunu di watem a ya papa odwuma ni o ye oba ebetimi edi watem o but wo yere wo da wachie wo ba wo koye ne ho ade oba wo se I do sa wo ba ni di watem ka se wo ye nipa hunu sabio ma ware ba ma wo jimi a ebe ka wo papa sa wo ma me ka kire wo se wo de manu me ho sa me wo manu me ho ankasa men wo ye damage good who ye mistake wow mami o ene o papa e ka kire wo se wo ye mistake papa
ma waste me womb obi timi ka che ne ba se ma sai ma wo de na se nka me yi tugu can you imagine say ma me wutimi ka che wo ba se wo menyem wo no na se nka me yi tugu e se bibi papa bi amfiri wo mumma wa ma me ka sasem wo kire wa e be de wetimi recover nyame anya wadom we bedi wadwene mu ne watenka mu dem ene mu nti ne ba ye ba be ye ho aduru ene ye ba be san wo yare ene ye chance ene ye to so wo boyfriend anase wo girlfriend bi a wo kuhye na nka wo do no watenka kwakodi wo obi a watenka wo ne nchen bi a wo ye wade a ebo rubber chese it can wound you wo boyfriend wo girlfriend a wo do no wo hye wa no wo to ho na wo to ho na wo to wo de he wo de me ye wo favor wo se me ne wo twempena wotimi ye obi favor sa wo ne twempena wo de wo maye me ye wo favor na nka wo so ba ne me enka wo so ba ma ne me ye favor na maye wo eti na me ne wo wo ho ye favor na maye wo ne se ma ware wo ka sam we wo bi ka kire wo a nyame anya wado ma wontimi recover wo but ne ye pese wo recover na wo kɔ wanim ye ma ho kwan mo obi amfa na no enka wo nhye ene Sompa Rhapsody ye ba se ye ma ho kwan em obi amfa na no enka wo nhye wo sister panyini wo kɔtena ne nkyɛn atam didie nko a me kan se me so obi a me kɔtena ne nkyɛn ne madie no wo mudi matam ne man wo mudi matam wankasa ba ko bi wo mi woni me kan ne pa ne fa ne mama me remfi ne da me a me papa nnua ba me papa nnua panyini o ne ma me kɔtena me papa me kɔtena me papa ne nnua panyini enchen kakra na ne ma girls no ba ko bo ye fa ne mama wotimi di matemu ama wotimi gina na e abrosan to gina abrosan ne soro na bia me wo fom me so de me to me nana na se me papa maame eti efrem ye na ago no wawai ena ago tantan no wawai fa ena ago no wawai ana ni mutantan ani tisa be ma na no kakraka oh man, I'm telling you, we are on radio but mami kan okrencho every say about for healing na me nyame asam yare nyame ntimi nsan yare yetimi ka se ho tan yetimi ka se wagimi yetimi ka se wo ho nyefe yetimi ka se ho kankan ye ka we nyina akere wo bate na hweme eti na me se wo de bra Facebook be hweme nim kakrai eye Sompa 106.5 FM Accra ana me TikTok page no eye Sompa eye Akosua go Sompa Accra o kan Akosua go Sompa Accra bra be hweme na se me ho tan ya wo se na omo ye mesa no omo nim sa daachi bi be ka mo me ka o ma se wo se na mi sa no omo nim sa daachi bi ba be ye broadcaster no omo nim sa daachi bi me ba be ye broadcaster daachi bi me tra radio so na de omo de ye me de aye example am nkrofo eti wo ye obi bibia ya hweye wo ye obi hwehwe wo ye obi wo ye akwada bibia hweye because I na me ye 9-year-old girl menya mfie nkono ena no omudi matem sa no ba no omudi se dachi bi me baba ye a broadcaster me baba ye journalist na ma baba use one story ne dia example ena me bu omudi ba bia medru bia hey akoda no wote wonche no ka so be ya akoda forever ho obenyini na dia dance no obedidi afa ho ena dance a me di e de fa me papa me sewa ma ho no sa dance di na nya papa but nko mu treat me yanka me ka dance di papa eti heye na akwada no obenyini dachi wonim ba bi obegiru wonim ba bi obegina dachi wonim ba bi obegina dachi wonim ba bi obegina na wo enne ne wanya opportunity enne na wo to aduane ma ne di enne na akoda ne te wo nchen na wo ka se metena wo nchen forever wo eti ye hweye utie me ya hweye sa maid na wo te wo nchen no sa house girl house boy no wo te wo nchen no a wo ya ade kakra bia wonya wo banti na wo di na tem na wo tete no da chi bi behu na fere ene mesi wan ne ma no ayabakaya esa na towns na yaba ozo say atia faso o ya na towns na atia faso because wo kai men koda brem de o mo de me faso emu ebro mense wanu mienu na me ne wo tena ye ba ko de wo frim o mo mienu nyina akro afrim o mo mienu nyina akro o mo afrim panyin na frim ketwa no so afrim na panyin ne de no o mo bu me papa
Womo bumi ankasa. Hey, adaye yesi wo fufuo na wo chi fufuo ne fa obo. Na akwada menya 9 years. Akwada nanka enye child abuse na wo Ghana ha. Akwada me wo 9 years nka me wo fufuo. Yesi me wo fufuo no. Me de chi fa me bo. Etini age wo ma na ne de wo ma na ebu me. Boni be na ma ye fufuo na me wo na me chi fa me bo ntia. Yes ma wo na wo ko e na wo che nti uba na ya bo. When you are famu, Bano Munim said that she be your friend Akosua Aboagye. Mijidi say, dear Yamia Shirano. Mijidi said Nankano Munim Medachia. Yanko also said that what the Medachi see a woman. And Takwadano or two and Chanyamid in the Dachi see you. That you back office be no one on the toe. That you will lawyer be a man was near Sankodan and a lawyer. It's an Sompa Rhapsody, ye Baba ye who who kasa ni pending because the kakakraba win 70. If you say will be down with tea, what you might afford down with you more. Nesika eyadian, when Yami will bunipa or bunipa sinsika. Who did dinny part time for Kakrabia, Yamede. Ah, kakramponie, and then Yamia body, Kakrayami who mobody mao, when Yamia body and then Nikumu Yenipano, when they will see Casacha woman. Because Kakraba win 70, because we be agumenti, because we are managenti, because we are warranty, because we are few renty. Minimum few be on the tenant for Sabia a brand so what Timmy can some do or matem. A dream maybe nephew and no tone, baby, I know part and the tenant be a sea a man in your baby dignity to you. Eh, Ebreya Ninkasu. If you were a Sabran and Yamakoyan was Sisia dying, and Uncle Fahan dying be. Or Bora one walk out for Cheromo, if so you feel that. A Korea say a brabot in a shave from now, or be a woman, Pebby, a brabot in a shave from, with your market on the wall. I'm telling you. So once someone genius, so long as a woman panidia, a brabot the over from. Who will be away from an ascenipan wopunipa? It is be any peshano, there be any peshano. It is a wopunipano treaty the paya, and Nipana over my life, and there be almost shroud, there be almost shroud, but who mistreat you or matama, they curse you in their mind. They curse you in their heart. One more domain or majim, and domain or macumem. It will yet the winners said they will be from if it's a woman more dear. If it's a munipa, Umfanipanya. It will too much time from one day. You will fall one day. Then you must be making sure so what tough from one. All one mistreat woman, I'll bet down woman. Obe making sure so sa. Sankrofona na wonfa woman yahye na wonante nante wo so no. Onya be man niam adan na che eniam betene. Ama wo behia wo mo a. Ete mi busa say dia sam no bi kan ye. A edi wadwene ne watenka mu dem. Aye wo se wontimi mfa nche ene ye beboa ma ade ache wate. Sompa Rhapsody ya bamoba. Mo ye die nti na ya ba o. Ya hyehyɛ wadwene hyehyɛ watenka hyehyɛ wusikasam ahyehyɛ wabrabo ama wo. Nyame ya doma wo kyena ye wura oben da ko ebeba ha. Ye ba bedi ye sika ho nkomo wo kyena. Evi say adwene ne muti na tenka ne muti a ese wo ye adwuma pesika sika no so ba ese wo ko abefa so manage no a multiply sika no e kwan pa so eti wo kire ye bedi ye adwuma mu ne ye sika mu nkomo but na de ye adwene ne ya tenka mu adwuma e kira na ne ye di sika na peso na fa efia da no so no ne ye de abufuo tantan abufuo gu woni mu ase no na ye de no ato so abufuo ma woni ani die Enti Sompa Rhapsody. Make us a Sompa 106.5 FM Accra. And then maybe a phone lines in tem. If a number not to ho. Me bobonia will be yen soa. Said you know your chance, yen one. Now I become with the answer. Me come there. Ma share me stories with you. Ma come with the answer. Men kwada brim. Now so about become with the answer. Me. Maybe we cry the yes serious because me say handsome ne be yes serious. I tell them to me jam me room pa me say
na Akosua nice girl say Akosua ho fe pa na no mo se me se be ma no kama pa from it be simi na nya me bom yi ankasa eti bi we na no mo se ye etre bia me jira me timi sere sa eti brane mfa bi nya sere bra be kan mfa bi nya sere me kind na wan no kakra na me se na sa anu we na nka me de be ye adwuma no madidi ho na anu we e ma misko me de kasa gi huska me de kasa ne yatua me kasa anu kuro ya o Ahaya Sompa 106.5 FM Accra. Na eno de ka ho asem say ye wo bibi e fe no constructive criticism and ye wo painful criticism and say wo betimi ayade bi na obi atene wo yie na aboa wo ena wo betimi ayade bi na obi aka asem bi na aye wo ya etie wasane ma mienu no wo ho esese ye hye no nso ebi ni say wayire wo ho aye bibi pa bia waye bibi wayire wo ho aye adwuma na obi abeka se na sia kai e wo se wo ye bibi ama o sia kai sia de wo ye de musia ade de etan de wo so timi se ka wayi wadwene no wakoma mu pa na waye adwuma yiye o esu nipa na obekamfo kakra ntik enkamfo nkakra obekama otima ye wo denti na wa sheda beka de be ye wo ya full criticism eba say timi kan papa etre bia wa post to bibi dia to online ye social media platforms ahodo na wodi bibi ato ho na wodi wonim say wo boa nkrofo na obi aba be comment ahye ne ho tantan bi odigina ho eti social media wan sha sa de no kwa be o ene mi post to biem da bi o afa ne ye be post to more we the only say what post to bibi or how person with the boni pabrabo no obi abe commenting negative comment painful criticism painful comment enipa bebre aka wo mo hye ama o ma ye o madwen se ne o social media no wo free so enye ma papa bi e woni mu anko betimi dia bo nipa no se wagyae adentia wo de ne picture bi koto ho wo de ne video bi koto ho e na obi bedi na temte free na kro no wo post to biem wa ma sa nipa no de nano aka wo hyebre ahye wa ma nipa no wo de nano aka wo hyebre ahye na ye start here social media ne ye post videos yi wonim nkrofo di edi yatam nkrofo be kire wa bon wonim ne wo ka wa Jimmy I'm telling you what post video na wo se wo de boa wo de afutuo man nkrofo no na obi aba be kire wase se wa Jimmy na obi aba be kire wase hwe na nim bi odigina ho obi kura timi be kese umpo wo post ase hey etina ye bompa ye na ye say every tank techema bi asori etia na ye condemn o kanka ne omo keka no enka ye gina so a esenka nye no se ti radio izi o enu nti ne kan se ye mpostu bie man kan obi mfrɛ me nka nchem sa anti Akosua o message na metie na nka me gya ware but o message ni nti metena ma ware ase enka me gya yan ko bi me ka nchem sa anti Akosua na me committee suicide enka me konoma duro no me kumi ho but o message me ne ko bo video bi so e ho na Kenya me na me se me bobra enka me ma ho kwan a Emma nipa no obetro negative comment ni edi minya ena nka me se free ne ko mi post biem mi post ena obi aba bedi matemo a enka obi akwakohye ne ho akonfo ku ne ho enka obi agyan aware enka obi give up in life etiye ma ho kwan ne emma ho kwan kina onyame adwuma ne ye beye emfa wo ne wo negativity emfa wo ne wani brebre yi emfa wo ye wo se wo ye jealous and envious emfa wo se ma ho fa intimidate you emfa wo se nyame ama menyansa na hyew ahyew se Akosua ho fa no se anim nyansa ahyew asunti ashew sano a envy ni jealousy ni hu ne wonye wose ma me nkotiro bibi na ba mu wonya me Akosua go abodje ma ba mu da mete se me botentim no a me di na chi no a ye fa ne Yesu no wo ye rock me so mete se wo rock me ye botentim me hihim me hu comment ne kwa na masa asere waguso no masa bompa ye hyira wo me hu comment no
mesiri ku so me wi anoma bompa ye no ma say chira say Awurade hu mobɔ na anim ne ye wo ye Yesu Kristo was say senu no so sa na o kan ye was say Father forgive them they don't know what they are doing enka ye jaya enka obi anu madurawu enka obi yabamu obu enka Sompa Rhapsody kranka emma so na wo ba betie na wo de akyeche wo wure enka wo betie na ahyehye wadwene na watenka ama wo ye ma ho kwa ma obi amfa na no nka ye nhye ye ma ho kwa ma o mani bria yi omo nka ye nhye ne nka ye nhye kyena ye ma ho kwa ma wo bia na no oye no wo mu no ho won kan ye nhye da biara da ye de akokoduro bebobra ye de akokoduro bekasa ye de akokoduro betu na mo na obetimi ayesa gise wonya nimde there is also lack of knowledge my people perish Hosea chapter 4 verse 6 nimde me man ninti wo mo yira ye ma ho kwan da we will thrive in the midst of darkness ye bekoso aposo abo nipa Ebekoso agina ye naso ne akokopa na daanche se Paul no so okopa no mako awie me chan se ye de tire ne abotire no ye de bebo me de nyame aso ye se ye nyane ye be ya akosi awie ye me ya be mumuda ye hye bibia se ye wie say ye hye bibia se ye wie when we start something we finish and we finish gloriously ye hye bibia se ye wie ne ye wie won konimdiem if say your master Jesus na ye di na chi no ye nkonimdefo owu ye na nansa so no wosore eti to da bia darkness betimi ya move edi aperi bi beba eni bre bi beba ebi okwa na me nyansa intimidate you eye wo yase me nim nyansa sen wo eti be say wo comment bibi na so boa ya ba mu muda eye wo yase me ho ofesen wo banka wo so kan ho ofewu ba wa na hu sa wa na hu sa anti no eye wo say Akosua ho ofenti enka wo so kan ho ofe pa but hu say wo ho ofe it we will not allow your insecurities dia wonyi wo hu ni no wano a ya no wobufo tantan ni bu awu mu ho no ye ma ho kwan ma ne nka ye nhye enti na Sompa Rhapsody yaba no etitiasie sie ka che o se wo ho otan se wo postu bibi mo obi be chiro bibi wase se wo maami bia na se wo papa bi wo sister bia won ne kotena ye didi watam ade ba ko a psychologists from ye hu se fe bibi negativity bias se nipa ya dwene no de bia no the default system of the mind is negative na wonyankopon sheda de maye se de be ye bebo ye ho ban it is hard ye nipa be 1,000 betimi akamfo but nipa ba ko a obeka comment bi a enye no etimi how and multiply by 5 etu betimi akopost bibi o social media na say online nipa be 100 beka say anti Akosua nyame nhira o mani age ho o nipa ba ko bi obeba bedi watem no wo brain no ya woye ne in such a way say e befa na a multiply some negative word no 5 times enunti na ma ne basa na enunti na onipa bebre be kamfo na so nipa ba ko bia wo be kasa tia wo na ahye wo no eyampa ye brain no sa na tie eye negativity bias da bia ekọ neurons no ohwe ne chemicals no da bia dodo na akọ ba bia enye no etinipa bebre akansem bebre akamfo bebre enipa bebre so mo pe wasam enipa bebre se wo news kan ye wo mo de enipa bebre se wo hu ofe ba ko bi o ka kire wo se wo hu nye fe no ehọ na brain na fa na edena negativity bias no the default system of the mind no na a multiply our word no 5 times eti ade na nipa na kan say wa bon no wa kan na ba ko pe o afa na brain say wa bon e kan 5 times e kira wo eti won necessary ye wasede se wo be hyehyɛ wadwene ntia na me beboa na wo hyehyɛ wadwene se da be ya asa adwene no nipa bebre e kanfo ne wo ye no nim se wo ye e de hye nyame ni monyam nyame ni so nipa ba ko bi se ye wo maame se ye wo papa se ye wo sofo obeka na wo brain no e fa na eringe a wo hu ne wo be ye and ade ba ko psychologist asam ye hu ne say you are programmed to respond to criticism ye brain no se de sitie no ebre bi obi be ka bibia tia wo no ahyehyɛ in such a way say wo so be ka bibia tia nipa no it is an adwene ne tie
You are programmed to respond to criticism. It is what become bibi what become bibi maneshiwa. Naturally, no mind na a program in such a way say, as a so respond, as a so ultimate kabibi, as a ultimate defend, as a so a three because opesa will candy a best city panel. I change your kama or kaya man as she won. Nansu my home coins are. It is Hannah Genetia. A single negative word can override a dozen of positive ones. Asamba kwa nipa ne kan ye na enye no. Enipa be break mami wadiane e do we aduane mami de wonu aduane no hajia wachi e kama. Hajia jollof e kama. Wode wunim dress no. Enipa be break akasa de na kire wo. Wode ohun ofe papa wutuntum broni. Enipa be break aka but the moment here obi baba be kansa wo hunya fe no wadwene na fa na obesie na ebo ho na ringi wo brain mu no wo brain has been wired program say wo so wo be respondo wuntimi ntina wo manipa no emfa wo se kanya na nka nenso ene ne yempese wo be ma ho kwan ama de brain no ya program ne so wonye no obe ne sa wo betimi ahyehye brain no ama a new chemical neurons bi foforo bi asamba na dia ba kun so psychology sam ye hunu ne say obi a wo ben wo pe no sempa wo no na sam wo be ka no etimi show pa se wo ko hye wo bi wa adwuma mu ase watenka hye da nipa no wo chese nipa no kra wo hye da mfa ne ho wo fo trotro na se wo fo taxi bi na obi bie na no na odi watem a en hye da nya big deal nipa maako bi na omo kokko eto no de trotro mu kra obeku wono de taxi mu kra obeku because wo kokko. But under normal circumstances, no, that significant person, you know, nipa bia wo ben wo bu no na wo pese wo please no wo pese wo ya de hye na monyam say nipa na ya de a etime ya wo yankasa eti eye normal sa asem na wo ma me kan no eye wo ya eye normal. Eya normal say wo papa de na ehye wo sese show enso nka wo papa de nka anya bia obi abeka asem bia mo abamu obua enka nya wo papa eya normal say wo kuma asem na wo kan na da so ya wo ya na wo se anti akoso eya medin se mejem me yira asem a wo kan ye eya medin se mejem eya normal wate enso wo yiri ye obi a watenka akodi ni ho wo yiri ye obi o ye significant person in your life wo dimo wo abrabom eti ko obi abedi watem anka nya wo yire obi abedi watem anka nya wo kunu obi abedi watem anka nya wo ba enko obi beka bibia ma na ye wo ya enka nya nipa wo de wakoma nyina ama no Meka was a higher Sompa 106.5 FM Accra. And I know pay Yasha Tinka Yasha Yajuni. I was Sompa 106.5 FM Accra Sompa Rhapsody. Your family, dear Yamisha, Akosua Aboagye. Ubetimi so from Akosua. Dear Yamisha, Crabo Biari, Abo Biari. Etienne Chay, a short commercial break. Ya buy and one, dear Obeya, Obesha Wajin, and what ten cano. Now what she shan't come and I'm waiting me a jam. Jemu. A money panamet, now what geneso. A money panamet, now what ten cancel. Who had me once, me my won't hit me twice. What can't the money, me once, and not twice, and not 3 times. But me my won't quite a man in me, the men. My life is ahead of me. My brother da mani masasa mebo anya wo konkonsa wo kodi ye nti asoya ye nante so ye koye ni mukura ye san ho kura etwamu te semframa ena me ba beboa wo na asem bi obi ka kire wo na eye na etwamu te semframa na etwamu te semframa wo kaya wo besere wo kaya wo bebom paya manipa no wo kaya wo behire nipa no omma ho kwa masade ne nka wo nhye. It is a break, a short commercial break here by the Sompa Rhapsody. Bet was yes, I can hope you more. Joe's bread and pastries. Joe's bread and pastries. Yeah, no. Yeah, the Joe's hot kenke abba. Dokono papa no. Dokono papa no. A fain na ube kojo. Akoto to a bro. Abecha ho sente. Ababa ye dokona kwa koton. Wabra Joe's hot kenke ewo ho. Eye 3 Ghana cedis pe. 3 Ghana cedis pe. O say price no. Ube tu na wo kwa no akwa koton. Eno no se wonya woniema na wo dia boss. Enti some bread introducing Joe's
hot kinky. Ye de ebro papa ehu cha ene ye dia ye. Baby aye no nso. Eya honidi nko a. Highly clean environment. Ene no achi no obo adiensa no naturally nice and it tastes good. Enti ye comfort the amount say just hot kinky. Mo amoto dokuno nyina. Ema mo ncha mo ho biem. Ema mo mre biem. Mo metum free enchen. Eye 3 Ghana cedis per. 3 Ghana cedis per. Joe's Bakery, Dome, your commercial bank at Chihuahua, the open to it. Now, afraid 025-60-68832. And you say, dear, Joe's Hot King Benti, and one is a Uber 2 ya. Now, would your quack see what corner hop now? Joe's Hot Kinky, Hot Kinky, yet dear Bow Punano, way a year hot. Hi, you're from me Abna Ruthie. From Monday through to Friday, 1 p.m. to 3 p.m. sharp. Shame, I was Sompa 106.5 FM. Midday Sompa Delight. Bro, Sompa Delight, a social entertainment program. Ebemawu entertainment, information, and education. Onya, saweti de wo honi nadida. Afi, enanye dance no. Eba, Sompa Delight is a unique blend of entertainment and purposeful conversation. Frobi, no be Frobi, no be so Frobi. Nakashale say, Abna Ruthie, was Sompa 106.5 FM. Na ode Sompa Delight, bro. Sompa Delight, where entertainment meets impact. 106.5. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was Sompa First Service. I was Sompa TV, Sompa Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albesati Kwampo. Oyunyankupon di for Wastrano Eweye Brim, and I'm Nensaso Ama Onyankupon Reyawan what yepi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us Sompa First Service. Our home a new TV program keke. A bra or so near Sasisia. A bro Yankupon Casa Chenema. Set your alarm, tell a friend, gather your family, and let the Spirit of God reposition your life. And Sompa First Service in Chawo Home Hoda. A Yadrada Kusi if Yadanopa, Anopano Nunkusi Anopanunsia. Fawodanina Sheradins, na erade beye. I would I chairman and yaji. Now, so me penny they are famous. Yeni Amrankasu. That's why we are my yinti. I can't remember as well, yes, oh, I come I some of me. Aquada who dachiana and yaji. Or penny tranny and raho. Mara was empana mink. Mintam Cassiana me was sweet. Memranti bremu mentia futu. And I mean you. Rantani mabawa mutie me. Akama yasa muda. Akama yasa mupe. Suku yima ufodi mikobi. Now so called up on the same team, my name is Yadia. We made the fine so my yeti kind be the tree. My phone in a jamming. Timamu from a disway in your grow. Mamu from a disway in your grow. I got everything as a nature. I got something for me. I can't say what I get. Myself, Tikani, our fan, and me will be all. This Kenya now, woman, with my one in Sompa. Jama once I move for an Amisam, and then what they are binding me to you. My free me, my son, of fire, yeah. Myself, this is soon. I mean, I'm sorry, pa. Bringing some money, try me photo. Ahaya Sompa 106.5 FM Accra. Your numbers near the Chuja me bobo points in the Suya.
na fe ye bre no so a won so watimi abam na waba be share wo story with me na ye nyina ya ye hu aduro na obi wo ha wote won say eh na say me kura na me dwin say me de na ya say obi de ya sen me de no 0260196064 troto ho ebre no so a ebo 7 to ebo 920 I'll open up the phone lines so that you can also come in. And go for bebre share one stories with me e wo TikTok Akosua go Sompa Accra obi se ono ankasa ne sister ene ne ba Ose sabre wo UK womu na womu kekan sam fa ne ho ATL lines near 0260196064 na 0260196065 every pemoni ebema mo abem na me come say just bread and pastries womu na so yesene hot kenke hot say just hot kenke se me mo aso nte say kenke no 3 Ghana so de sepe wholesale dokon ye customize no ye packaging ma to your specification say the wusi pen no ma ye ne pepepe just hot kenke womu na de Sompa Rhapsody everyone pay ye da Joseph ase womu anso na ye John's bread and pastries o pepa no papa wo pastries papa John's bread and pastries na say from mo dia ba no hot just hot kenke it is a wo ye kenke party wo ye wedding na wo pe kenke e dia serve wo ho wadwuma ye 4% wo ye kenke party ma wo mo na wa fred just hot kenke wo mo de bebro 3 Ghana so de sepe wo mo be ye packaging de shiton kruma de wo pe bia wo mo de be ka ho ama it is wo mo china kwan just bakery e wo dome Ghana Commercial Bank in Chenhwa make your kenke experience easier, healthier and more profitable with just hot kenke. Just hot kenke hot the number no phrase is here 025 60688832 025 60688832 025 60688832 Fred just hot kenke na omom na odokono ne bi enti se obi kan samo ya sabre na ade ne siye no de di kan se esoko enti obusa se na ede na wo sesai wo se ma ye dey oh like show so wo ya akoda de a wo ma me ne anaso papa anaso wo nua ana wo nsewa no manim no ntimi nka hwe e se wo ya akoda ba se wo ye panyini na wo boyfriend wo girlfriend wo kunu wo yere wo nua wo colleague bia wo ne ye adwuma wo kan asem bia ye ho na be shoko be ka se asem be na wo kan no wo se magimi oh ene de wonyini but wo ya akoda ye kan wo ntimi nka bi e se se panyi kasa akoda nkasa ye kuro mu ha ye se panyi kasa akoda nkasa eti panyi no wo mu ne ho na no oya wadi watemba to ya wo maame wo ya wo papa wo ya wo sewa wo ya wo nia panyini enti yesi wo ntimi nka bi eti me bra no wo mudi matem na ntimi nka bi enti da bia no wo de to so na wo chi bia beje 9 de gu ho eti se wo ya akoda wo sem o mo bo wo ye kuro mu ha se wo ya akoda ye kuro mu ha wo sem e mo bo Nenso wrong esase yesesa ya dwene akwada nso wo right what akwada no so wo right eti se wo ye panyin na wonim se asama wo ka kire wo ba na wanka se ya maame kopa wo ba ne chew papa kopa wo ba ne chew akwada nso wo right what asam na firi wanum na wo ka kire wo ba na ya wo wonim se asama wo kan no enye mesrawo akwada no so wo right maame kopa wo ba ne chew what fra wo ba no na ka kire se oh me ba me kafra wate me sorry man kasa ye me se wunyimi wate wunyimi wunim nyansa dane wano wo bananim dane wano e wo bananim wa ma akoda ne disu akwa kwahye dem wa ma akoda na ba mu abu wo ho tantan wo ho anye fe ene wagimi ene wabon ene manum ho se me wo ena wo de mi sesi ka gukwa school ya wo koi school fees nyina mi tugu kwa enka mede koma ayi mede ko orphanage kura nkaye abate ya wutie me wo di wo ba ne dem wo sai wo ba na dwene wo damage wo ba no eti say wo yo bantan na wutie me ne wa kansem wo ya kire wo ba me se fra wo ba no na ne ntena se kofi ama o maame emra bi me ka kire wo se wagimi
Emre bi meka che say wo honye fe. Emre bi meka say menu me ho say ma wo. Emre bi meka che say wonan hwea te say sugar cane. Emre bi meka say wani tantan. Emre bi meka say wani te say ayi paraku estate. Mr. Facha me wate. Wobana so oya ni power wa tenka wate wo sai wobana gene ai resource be na odi abai wo de se me kan wa bon sika we nka me tugu ikra nkaye aba akwada ketu afa nu wo ni de ada che wo be Reverend Professor Joseph Osafodu oye professor no wo ne 40s wo ye clinical psychologist wo so so no abon me class no mo ye nipa duonu me 22 they be on the toso 22 they be on the toso 22 but and we a professor we a former head of department University of Ghana Legon psychology department sabe we a director our school of aging studies our University of Ghana as so no son no so abon. What are you talking about? So we will ban the resource now. I didn't want chamas. I didn't want science in two who be that. Now who's an only Marie? O cry for resource. Mamma, coffee resource Bramian. Papa, coffee the Bramia. Who's an only Marie? I would who's an only Marie. O cry who's an hour more. I could have one so near one saucy. I could have one so near one saucy. And I was sending a nabi. Coffee resource Bramian. Mammy kofa wo de ne bra wo so ba na bo no kofa de bra me hwe kofa wo de bra me papa kofa de bra me hwe de ehu bi da ni wo se ne class no mo ye 22 da bia no no to so 2 o to so 22 da bia on the chat wo but wo ye professor no na owo in his 40s now we are one of the youngest professors at the University of Ghana psychology department. It wanna catch us akwada no betimi de BC aso akwada no ahwe obetimi akasa wo de BC ebe reti akwada no akwadu a secondary school kra no ohu ade minimum akwada bia BC wanya de ba wo cool school no kwaya science ne science class one na number 1 obi wo kra nye senior high school level obi wo kra university level eno ya ade but akwada no ne nkoda abremu no wa nya up to our expectation and ya to na chene na ye di akwada na gene mu dem na ye di them at the end resource ne buy no you are not pleased akwada wonsi oni a wonsi was ya na wonse ne nana kofa resource ba me ehwe a ubenya oba ho abotere no ubiebie wa no kasa wrofo kasa basa ebu akwada bam we akwada ya ma won kasa etu ya bata na mitie na me de efutu ama wo no koka nanso se wo ye panyini na ebia wo kunu wo yere wo ba me bi papa bia na obi a wo ben wo a eno utim kasa na di asem na wo kan ye no na ebasa wo next step ni se emma wo di abufuo what yes because wo person wo defend wo ho it is sometimes you act with anger hey me na wo didi matem no me na wo se magimi no hey na wo so hyase na wo so didi na tembi ana wo so hyase na wo kekan sem fifa no ho ye mpese wo be ye ne saa sabre ne se de ne ye nana no mo kan nke be yan kakwa no tum so obi kan asem na hyew pa men kasa so obi kan asem na ye wo ya pa mesrew men kasa sabre no a wo kokko aba no sabre no a ade na hyew wo wutirim no sabre no a emu oya no ye be serew bi memie wa no men kasa ebe ya ba bia wo no firi ho ne ko sawo wo so sabre no because ebia na wudi bem na nso se do obesia act no wo bedi fo enka wudi bem o ka wudi bem asam na efiri nipa no mu bai na enye nka wudi bem but said ye brain no ya waya nti no the moment abibi sa besi no wo pese wo defend wo ho eti abufuo na beba ade ne be hyew eti wo pese wo bie wana na wo so ka bibi e be hye nipa de pa obu etimi hye na asa wo pese wo pe bibi kra de abɔ sabre no betimi afiri ba bia wo no de atoso bia ma wo ye ne se wo kotena se na wo dwune asema nipa ne kan ye no ne di ensem no ka kire mitimi no ka kire se magimi no ade ma ye dai jine ho na mom na dwenjine ne mama ne ntra so se wo dwune ho amade a che na mom tere se ne bebu se eye de na amaka asase mo kire me eye de na me yere e kan sa eye de na me kum kan asase mo kire me e bra wan fa abufo an act no kone ko dwune ho kakra kone jine ho be 20 minutes bi
eti wo gine wo kakra wo atemdidie na ode ma wo no an na wo ye trofo e na wo de wo nka no kore wo de wo ye dwamabofo e na wo de wo ye sei wo de wo kromfo sasem na wo kan na hye wo no a wotimi hye wo ho so na wan kasa no wo bra betena se be 20 minutes na gine ho kakra o gine ho yes na eden na Akosua ka sasem wo kire me na wo busa wo sa asem na wo kan ye no nukure bi wo mu ana busa wo sa asem na nipa ne kan ye no nukure bi wo mu ana efi se ebetimi abase wo ye trofo ampa na mo kwa nipa ne fa so kan ye no ene wan kan yi ebetimi abase wo ye dwamamofo ampa na mo no se de nipa ne si kan no ne hye wo ebetimi abase wo ye trofo ampa wo nka no kore etitina se na jiwu se asem wo Akosua kan ye asem Akofi kan ye nukure bi wo mu ana busa wo se nukure bi ewo mu ana ena sansam na nipa ne kan ye no memma sansam no kan ye ni ntinu a wo dwendwene ho no ema na nya wo se ne wabrabo nyina nye anase you are not good enough se nipa ne to ho anase odi watam a eno nche se wo wugina ho ne sabio wo ye nipa hunu enye no kore saa nipa na wo kire na dwene na den kire nya wo reality ebetimi abase wo kire na dwene from his own point of view from her own point of view eti a memfa ne se wajapade memfa ne se wajapade o reject sandie no wase me ho time me ho fankasa reject wase me ye trofo ba me nim me ho se me ye no kwafo me nim me ho se me ye no kwafo eti ho no hyehya wadwene no but the okan no nukura bi wo mu dia ene agitum na mom ne koni ye kasa no ka asem bi sei na eyampa me gitum me ye nipa me perfect me ye nipa adwuma wo me ho wo a wotie nso adwuma wo ho ye nyina ye nyini nkakra se be ti se Yesu Kristo ye nyanuru ho nanso me ne wonante ye nti wo bibi papa bia e wo me life mu enti me ne wonante ye nti wo bibi papa bia e wo me life mu se wo betimi akoni pa ne nchen eti na Bible says woni aye wo bone a kone nchen na ne nkoka obi wo ha obi ye na de a wontimi nkoni pa ne nchen ontimi nkoni pa ne nchen na ehyenimu na ewe no na obre ebi kura nipa no kura kan wie ri kura ne wurafi eti nyabre kono ho ebre wakoma aba fom no okwa se anti Akosua enti wo wu bibi papa bia e wo me ho enti wonnim bibi papa bia fa me ho eyampa asem na wo kan na mpa am a work in progress me ye me ho aduru nanso no me ne wonante ye ya me fa wadamfo yi eti me worry wi eti wo bibi papa bia wo me ho da na se de wo sika asem no anya me denti me sro next time no eya ya hweyi me so sa wo kasa eya hwe yi na se no kura bia ni mu dia reject sandie na nipa I refuse to accept sansam na wakan ye no menyi ntum se me honya me ho otan me tu anya me wo bom ye fi se de nya me boye bia wo se ye na wa hyehye wadwene se wo ma nipa na no asam no nka wo nhye e se nipa no wonya nyame onyame na obo wo no so de obo ye bia ye nti wo ye hwan. Whose report will you believe? We shall believe the report of the Lord. So we be chena jeni ya fanyame de me mfa nipa de. If say nipa nyanyame. Nipa enyenyame. Etimema nipa asem na no asem nye the final authority over your life. Emma obi criticism be painful criticism be enya the final say. Onyame na what the final say. Eti na hyehye wadwene. Say wuti wonnim say wo ye nipa papa. Wonnim say wo ye pa. Wonnim say wo binya wo wonya gold. Wonnim say wo binya wo wonya diamond. Ka bi kire wo ho. Kasagu wa brabo so. Meti wo menye nipa fon. Me ye nipa papa. Na say nipa we cross won me ntina biemu a. Wono na ahyere ade enye me na mahyere bibi. Say nipa we wose won date me biemu a. Wono na ahyere ade enye me na mahyere bibi. E say me ho say me ye nipa papa. Me ho say me ho ofe. Beauty lies in the eyes of the beholder. Onyame no obo me say me ho ofe nti wo ye hwan.
wo de na wo kan I refuse to accept it matuo gu baby kura tutu bigu emma ho kwa masade na wo gida beyi ka kire wagene sa asem we ya to atwere mane ncham te samframa because who nim ne wo yodada who nim say wo sombo who nim say wo ye valuable who nim say you are a gold you are a diamond who nim say wo ye ni papa who nim say asem na nipa ne kan na nya ne kure eti memfa enya ne world cup memfa nya wo dia manipa ne mfa ne musuo nko na se wo betimi ase ne misika ye ne wakọ nipa ne nchen na wo ne na kwa akoka emu obi amfa ne hu anto ho so wo ya akoda ne edi ehu to so eti e kasa wo nka bi ba se wo ye panyini dia se wo bi de na no ha wakọ ne nchen se wo ntimi ye fakoto panyi bi ne mfre nipa no etina tete ne kura so obi kan asem tie wa wotimi de ne kwa ahemfie Ghana ha kwanya ahemfie kwa na wotimi de obi ko wotimi de obi court ye fe ne defamation of character obi kan asem bi na person nipa no de ne famra kwan so a wobetimi de na famra kwan so wo ya akwada na yesisi wo ye panyini a ema obi ensisi mo obi intimidate you de achato nipa no ye negative no Jennifer na bra bom free okra adenti na sese wo fo obi a wo didi watemadamfo adenti na sese wo date obi a wo didi watemada wo date sa nipa wi obi a wo mu wono wonfa wonya hwe edenti na sese wo fa nadamfo obi a wo mu ne ho obi a wo mu ne ho free ne ho okra disconnect kra delete the number kra free wo phone so kra na de wo ho adenti na wo allow na wonim se wo de onyankopon no kra oboy kra won hyaye Adamfo ba kwa akwakofa de bia no oto ho nipa ba kwa woni mi ko dating de bia no oto ho se ye wukunu nso am ye mfre ne wo mpanifo anim na wukunu me da wo chi wo be ma oba da wo ka chense wo yetutu ni wo betim kwa me ya frɛ na himfie wo betim so de na kokota mfa nso wo ye wukunu na wo me yere wo be ka chem se sabio ma wari jimifo we ya asam frɛ na busuafo na wo mpacha wo no won hyebo so wonya biem mentra ware na semfa ema bema fo ani munya fom ema oba fo ani munya fom na nyame no oba wo no kra wo hyew no am obi aba be hyew o nyame no oba wo no wo sombo no am obi aware enti no de wani mu be ye fom woni ne wo menti die na wo di watam wo nkwada nanim na wo bo wo nkwada nanim aba na wo ba wiase nya wo nkwa na obae wo ba wiase no enya wo nkwa na abae na wonyame no ko obo wo se ne suba no ne seso okra won hyaw no ama nipa who is man no ama nipa na woni nipa yi wafa na damfo da bia wo hu na negativity da bia wo complaining da bia wo kan sem wo ya wo ko ne life mu a wo free ne nchen na awro da bia no wo depressed je adamfo ya osimi ntimi nya wo timi nya ase de wo so kan wo binti de woni ma ye fom no wo so kan wo binti na wo kru tietia wo so no wo so kan wo binti na wo yere mfa wonya hwe no wo so kan wo ye adwuma wo office colleague da bia wo hyewa aseme free na numu ba no de edi watam fa company fo nim di kan ko ne nchen na ko ka chen se besrew ye ba ha se be ye adwuma wo nyima busu ni minim wo ba bia ye nyina ye ba ha se ye ba be pesca na wo hyia me a aseme free wo numu ba na mempe yetime ka cho ya hwe yi asem wo yi wo kan na no anya me de wo nim nyansa na so wo nyansafo be pa cho nya fe na we so dabi wa mpa che wa fa ne bra wo manager anim fa bra wo panyin anim ne yemfra no na wa ma ho kwan na wo office colleague edi wani madane fom dabi ya wo hye wa dwuma ma no atuchi kama wa ma wo kunu wa ma wo yedi wani ma ye fom eti ne yesi ansa na abaware ne bobra e na aware na senso bobra e se won sa hye obi anu motam wo pa bia na wo ka wo ebi anipa no dan wo sikam etu amawo a unidi etu wadi mu ya fam kura na wote ho obi kan esua kai etu wani afutu ni akwancha me de be ma wo se nipa no ye wo manager ana se nipa no wo ye wo panyini ene wodi wani ma ye fam a fa ko to panyi bi anim ne emra manager ne ho ana se fa wo ho agi ne gya adwuma hyehyɛ adwuma foforo se adwuma wura na emu ne ho se adwuma wura na emu na de woni ma ye fam a fa ko to panyi bi anim ne yamfra no ana se de to so me ne hyehyɛ adwuma foforo ne gya adwuma no
If a manager won't muna to my phone, won't deserve so obey your mano. If a young way you favor, who's who in favor? Because at the end of the day, when you heard you manabegu. Well, here on a usu hiano, it takes two to tango. Well, here on a usu hiano. Well, services now, what they man on would share soka, it's in your favor, no way you walk. It is a Juma Penny woman, and no ya. How would you? Fako tu osofu bi anim. Wa ma ne kasa no wanti ahyehyɛ adwuma foforo ne jai. Ayese wo bebu ho. Dan so obi di wonim bɛyɛ fam. Ɛno ne de mede ma wo Sompa 106.5 FM Accra. Ebran so se mema atiefo abamu bie. 0260196064 beka we experience mame. Ɛna 0260196065. 0260196064 and 0260196065. Obi aba hello. Hello, ma. Yes. Ebi aboko je. Nyame adom boko. Elliot. Yo, Elliot mami tie wan opay. Enia. Me monitawo radio so enye me pa. Se nua le bi so di fie pe. So ka o fie che. Me dey am from fake show. 50 plus 1 year. So when you got because that them not teach you a name, nia kuposhira. Amen. Kuposhira pa because every know the same thing will be enjoy or baby. What am I saying? Because okay be say oh you juma mo be as a manager on board here the juma the couple juma fufuro ma it's true because we know hard worker was Sajma way Sajma here juma be ma here one cast as a manager. You said to Gasa no near my way. If you have a good, so it's a harmful. Harmful. I'm catching the me past years. That's that topic we every Wednesday we are modified. Big boy. Mate, me dance pa. Elliot. Yeah, Nyamisha pa. Nyamisha pa. Elliot say won so de aba ye ne aso. Hello. Hello, mommy, good morning. Good morning. Me pacho me nua be na mehiani. Oh, pacho we de wada my friend Akosua. Now free. Pacho. He fa na free. Pacho me ka se free tama kontina. Okay. Mami ntie wan opay nkomo ayedi ye no. Pacho. I come in some na. The master, you mama was in my head. You would do a term, sir, 27 years boy. Only means, sir. But my term, sir, but I'm my time. And the corder or the groom is simple. Edgeman was Sierra, Ugusu, Usia. Only so, monsieur. I do what Tamane Hawono, once so that she Emma wouldn't know one quad atem. So what is here? And about consuming some sort of next time, also, do not come. Yeah, and was a maker say, was a star wooden and so it's more than you see a Juman a pong huntum. A bedroom rebina some master chrono here or services, no way, Juma. Oh, sister, no so on in a bedroom rebino by Jumanias Kakwa behind what dying. It won't stand in chain forever. No mono. I dear Bakwas was Shannon son say. And you remember one, Yamima, you quite my experience. Said about your dancing for being you will be. So what you say? Yaha, that's been no minion, Nissa Daching Yamishra. Now could there be better one channel be dinner them? Because what I say, we maybe know to be chain would do at them. It's the idea why I would then won't find you bidder. Minion Nissa Dachi be a master. Now a mechanic, when you was shop now on Quadaba. When you kwada musuye juma menyin ni se ubedi wo matam efise wo kai ebrebia na wusuye juma se na wo master no ya ana de to so biem wo motem didie no memfa nye wagya pade
o ma dwene no o mo kyere eno nche se ye nyame adwene me ba cho wate ase o ma tem didie ne ye o ma dwene enye nyame adwene ena yesu so dwengyene ho se de ye kan ye no hu se wo ye ni papa hu se we ebre ye ninka so we eye temporary eye bre kakra bi ebre bi be so me so dache aka kire wo ho dache me so me han me dan dache me simi fie dache me so me ye master nanso nyame ye madom na dache me simi fie na dache bi nyame hyira me na me ye master de eto me wo me nkwada abre no me nya bi ntia wo bi da me ye hyira e de ama afoforo wate mate nyame hyira wo yo enti yenua ba ko ne yete ne nka no hello good morning yes minua ben me hia ni me pata pom ti say nyame adumo na nso e anti Akosua what sami yare anope papa nyankopon hyira amen on hyira on tere shemu amen Oma station no enkoso bebre enko via siafa na nyina amino me pacho bebre ni sofo nti me pese me bobidi Matias ye pacho ni ankasa ni yiri ka maware no ye ministry wo ho no kura bi ni se edumre bi otumi yusu west bi edi mame ama sebi mi mema ye pra perform na no kura ni se nyankopo actually nyame asem evangelism mi ye eda fellowship kiti wadi ano my training on so but me seek asem ene ewo form mi we juma mi ye but me ni capital me ni ye ejuma no enti onu ni seek asem wo sro kakra che mi die okay enti e ba se tenya me yi sika ye friend say akohuma tena me yi sika e dia mano eni sanu ewo form to me you so where to be the man one in fact 2 years ni ss7 2 and free in chain and koda kiosk mo baby fufro Seboy anu ti mami papa Matias ye Matthew anope in fact I had to say my son now me preach your baby and me ka assembly say niama ewo yenim bebre aye benyano also no correct we need hope and encouragement to move forward now Argentina onipa bejina unchen we busiani ana wadafo obeka asemba kope akire use ni ya example wakacha use dia mekire unyansa ana wube hu ana ya kasemba kope afa ho na sa asem no udi be hye waji no se ne be ya ebe diliti eni daso ana se hope wo ewo wini mu ebe diliti wo plans be pray afri waji mu ana me ya ma ho kwan sa now Church of Pentecost elder be clear me say ye ka kire o say nyame hira wa esese wo so mu na fa sa na why you want to man na wa ko wini nemom say one fa say obi ka kire o say for example wuti kesiye asemna nipa kaya no ama wuti no ebi abeka ho there be but essence say we the asemna shewaji monti no sa asem no ebi to me asay eno kre asay agia wo no enti eno so memfa enti eno kra memfa sa de papa na no afa de enye papa na no ato atwene se nipa na je wade ye ko mempe fa wade ye ko sa Masha nyama bibiri afro ho anope pa yakupon shira why amen sofo evangelist nyame shira wo pa in fact nyame ado so me shisha ko na preach so radio so why mate ye de your client service line ne betudwa why me pa cho you ye da se pa evangelist se won so wa be share experience e de amaye hello
Me ba cho me ma me ben me hia ni. Me ba cho ye Stella. Yo. Sama. Yo, ma me fa your number me ba cho me ba your numbers no ye 0260 196064 and 0260 196065. Vera, ma me tio. Antony dance pa. Any what the mouth. Yeah, want to pa. Me ba cho na me madam am say juma won no wa. Ni we juma no o ka tell me say suku bi si omo ko bi obeye e ni mra na mbe ye. Afi di mi ko ya mi say mi ni juma no. Afi di mi ni we juma no ma. Na afi ti di amin kan ye na wa ko ka te school na school ba na ko ka te e papa. Ni ma o mo kan ye e papa no. But tanya ye wo mo titi ye we fra no. Obi ka bibi to supra na eye wo onye wo nka untimi nyia no sister na gumeni ma support me madam gumeni ma support ama school ran ni ama mi nka ye omuti maka school ran ti me ko yo pamo me e ma mi madam mi ti ni me so ko ya ke tu abiabo afi tu mi ba mi bi ni ko mo ti mi ba no that o nye yi menyintum na ya rejected yama o enye di obi kisa na dwene ya yanyintum de nyame ka na ye beje atum menyintum da o kan sa na so aka me ba no wo behuna de pa me ba no wo ye de hye pa me ba wo ye titiri pa me ba we dachi wo be ye tire wo nye to me nso me di yie nyame ka me ho ada yi o madam no o ye nyame so onye nyame anti manem fa nasem no o kan no wo mfa na de wo se wo mpe nti ka wo de na wo be kan da so sen ne de no nika ni se mi chem na mi dani manu enu ano no mi dani manu oni ni ma yo tutu ye de oka nyina enko no ni so dani manu ne mo ya na ma mo mfa nkonkola no so why misro mo de ya mo dani mo obi a munya nkola no eti reject o se da bi share me ba we obehuna de papa me ba we da cho na be sifia ma me asa toka ma me ena me nso medie me da se pa say won so wa be share experience with that enne de obi aka bia enye papa bia ye mpe ye reject it. Hello madam, good morning me pacho me nua ben me hia ni Joshua Madina Sompa Mamitio. Yeah, very nice program on the sensitive topic I discussed. Now, sometimes, near a year when say, wafa all these situations, ye can't answer. From the beginning, no, so Yamea Buano, no, so Akunya Beatina, no, so repeated the same thing. What was some no so? What was some no so? What was some no so? The same thing. Also, you the same thing. Uruko Kabaka, wouldn't bra me bray. The pot now be wouldn't why I had you the year me. Memia Medina, my baby, offer the be out of Trotto. All this, yes. And it didn't Tamamia young GHS. I was told to be in the house without going to any secondary school or university because I am here. And my mother has some endings. I determined, and I can say on authority, among my siblings, they are 9. I'm the only person now. Mako 2 universities. Mako Lego, Mako GIT. The rest will be an currency university. And the ability to withstand or take this kind of harsh criticism now turning into positivity is very important. Powerful, papa. It's very, very important. The announcement 80 years and then you to phone degree. We find it difficult to withstand this.
we find it very, very, very difficult to withstand this kind of harsh comment in this statement. And I did by last one, I met the DSN. And one, I'm talking about temperament. Temperament is attributed to this kind of attitude. Yes. Obi temperament, to say be a panacea, be melancholic, to say run a kind of choleric and so forth. Now, other person, and yes, sir, Omuzenia oil a serious threat until the person understands it. It is not restricting the panel from other opportunities because Omuzenia panel a threat, a man. And if I say, example, me a melancholic. Now, maybe the enemy a detailed person. The beyond a person, maybe show, who honor of per se, only me a Juma. For this, not as I call it. On the obeyance, he must obey you. But the person will not look at the other angle, say, me disaster. Matthias Bemena, Yadasipa. I think say very, very powerful and some of Becano. Niamam, you know, Kaya, many Ajihu Pie say sometimes, you know, Adia woo fair moon and Yana Yamia Wadumwa. And so would the show him say, no, Meme Mahu Quine, Namismi repeated the same thing. Me person may hear things differently. And you know, me say you did matem woman call a bremua. Me so me did ya bebre now heal themselves from the trauma no. It is not still now trauma no and na edi womunya. Enti a very powerful point pa. Aboagye shall bebre say only ya bedin command pay. Ya that's it. Yo. 0260196064 and 0260196065. Hello. Hello, good morning. Good morning. Mini abena meshiani. Just one day, Mammy Tiaway. You. What we are encouraging and every day in my life now, it better me encourage you. They call about not so serious human being. They use that way, actually, they encourage you to point it out. And I'm saying, how are you? Maybe this in Copo, you want to only what they are, and now we I think to me, they show check. And okay. Oh, Bemena. Oh. Hello. Oh, Kafra. 0260196064 na 0260196065. Hello. Kafra. Okay. 0 Memfa way. Hello. Yes. Good morning. Good morning. You are afraid that I want to talk. Amen. And no me say a lines, you know. Eni moye papa. I want to make count ayo. O say no pay mo da mase mate metie o. Me to me da se. Se utie ye. Na yo mo panete. Wa bo ifika. Ni pamo. That time na me wo we lese te na mini nya no mu ye me na and I will put them and I will say, and I will but hey, if you mean not a stem, Mamma did the other man at the Maya field in the book, one that got on the you can be charming. No, okay, another way, this is a bill. Okay, another mountain. I thought the Diana Maya to do this. No, make us say, and I don't manage you in the country. I can't come out and I'm going to yes, I didn't know the plan of the code. I'm not US. I'm not ashamed of making me have enough. Now can you call me?
Amen. Amen. Yadase pa ne yaka sa wo nye febo se ama obu ho obofia I say nipa nyina ye kama wo nko an watom enti ese wo hu se nyame bo yi ankasa e nipa adwenkyere enye nyame adwene hello me pacho me mami ben me hia ni hello Mame. Kafra. Memfa we. Hello. Yes. Hello. Yeah. Just one day new. One day, I will line it to koi Kafra. But Mami T. Medanya kupa to tell me account. Yeah. In fact, I know no pay last time yarepa. Yedenya Ana my mama tia say neman kokon me say na bi we ya ko mu akomo ye ya dia e ma ye ability to wish you mu che no na my ya pa to say your parents your papa your mom your sister your wife and husband your children omu ye sa neman na ya pa because the obi na ye we here sometimes neman no etumi firi mu che but nipo ben no ye wade aya na ya pa na o shirawo ana wa ma ya ta ma ti ate ni so say wa ye ma dem ko for ken ne di o how omo you no and what will be in future because we will be on my thing I catch no na bring it down yes na come atem kakra but me school 1997 na me fama de me fam me share de fam wo me bra ho it's been na because all time start at the farm no we resort to buy after me bra resort na my partner me brother them don't me farm in coast I didn't hear me yapa because I'm in conform go me na me school on ya me na me me resort me go that hear me ya but the way me bra every me kata na anya me there yes but me me kata ma me timi pray mu ma me share di ma no issue di man wi me nyam de bra ti osumo na me da me wi di man na me bra won say oh na ye di me bia na me bra pam me ki osumo it na o say me da bon fi bia wo ye to le ti na school it na me ko school no inside school ra no so opo no pe ma te me woman bi and the patema ene papa me o mu mi wo a no mo pompa o mo papa ni to me ye me niam ba dia na ma me de ye ne ya say o ye ne ta but no so me am share me own Christ no yeah even no chire the future in what me use that opportunity yeah ma and fata me no problem ni bi but no go no the omo yeah me na share me thing then the day am to me aye ni pa nya ko pete me ye it ni chinem ma ene nya ko so ahye me wani modam am tinu wana banyame hira me nyame timi dan a betemu omo ye mi sanye mani nya enya mi de say BBS ba mi hu omo la na ma na mi rawo just last 2 weeks Sunday na mi ne mani nya for the fi ho ye ko oni we me na ya re ho but me ka che nya no ma no mo ye mi bonu wo omo forget me let it go of certain things nya ye mbra mi do omo bibi omo ye bibia no na keep me going in life sa na she wo den ma wo yire wo ho yes ana ti ba ko so a nta me worry me ba first born eto me mama ba me mama sie ne ma niensa me ma ye 6 ana 3 free mu ba na ba ko de free mu aye de o tie me juma no ana free mu ana later me be worry na me nua no me de free mu just we me no my wife on you should that me say e din na me mama din na me de ti o me ba first born no eto no me yi won so now because of me my main money and free me there was me you want so and I'm say me was shit that when you tell me 9 months what you shame we me ignore that way no but tell us you can't say me ya I do go fear if you am only family let it go me fa dey shame me yes it be me na me am aboy because just only me be the show mo I want to make go with me it is that me do here say me why better tell me my me obo me no
vision me be because of me. Mate ase pantie me giri se onhira won so enne de obia kan ye nkola brem ye nyini yes ye nkola brem ye gini banyina omo ani omo kotena ye ensem omo kekan ye ana entwa ye enne ya to ni nyina to agu ya to ni nyina to agu se be ye bepema ko ye mma bibi ba ko no nkan ye nhye ye so no na ye ntimi nkan na de ye hyebre ahye ye nsem se nipa no kono ho a kono woni ni nkodi nkomo se brem ma ho kwan sa nso a na wapem akowani hele yo 0260196064 and 0260196065 0260196064 and 0260196065 na TikTok Akosua go Sompa Accra adwenche kakra obi de ba obi ka se ne manager na no oyem se no medical aboso dada na memfa me last caller na yemfa mrewie hello me pa chomi ni abed me shiani yo me pa choma minti o ba cho say hello but also we invest here 12 years yes Nampacho infa na uko we school sa brand 12 years ago infa na kwa attachment Ghana Coco. Okay. Now one munso uni business idea bia. Wo say wo pa adwuma na wo kwa ne emfa na kwa ne emfa wa. Na wo nso so wo hye bibia se. Uni business idea bia. Okay. Adenti na ne etore bia enye adwuma wo pɛ na wo benya. Because sometimes so we invest here we say we kuta degree ntino degree na kuta wono ese se woni mpanifo etibi ya de wo kwhye agric ministry ya de wo kwhye energy ministry akese sa wo pre hono na wonya ese wo ba fom na woni obi koye adwuma na wotua wo ka na wo boaboa sa sika na no na wo de aya wo de pa cho so what ya say aha because me fan say 12 years in no wa wi adwuma na wodi mpanifo no mo wa no wontimi ntina wo sa wo twan ma panyi bia ba beboa because they are moving on enti enye degree no nko aso na abewe so a degree ntino it has to be in an office no sometimes you have to work with somebody because beneath the degree because you the degree level ebi wo kra administrator bi ni afaw because say wo kwatra de wo school bi mu but so long as e be ma wa sika ne de wo boaboa sa sika no ano na daache wo de ahye bibia se pa cho so what you say aha because it's 12 years no me fan say ka wo ko school bi mu kra na akwachira de a because anye bia wo ye degree holder ebi abetimi a chere maths kakra obetimi a chere english kakra subject na aye no obetimi akwa school bi kra fa wo a ena omutua o kabusu bi bia 1000 ena ade 200 anka 12 years ni nkanyes kaketwa kafasa kwa wo aha last year so yo ye de number betudwa na wafre ye why mate meda se eti memfa de nanka ha wie yemfa NC na Sompa 106.5 FM Accra ye Sompa Rhapsody dwumadie no a na wutie no a ye de ma wo kama no akode hu daachie ne nani age nanso panyi de ohu ana na wura ho evisa niema bi wo ho a wo nani ana ho nanso ahwe ya amanye nti enne ye ho oduro ka memra so asiasini niema bi etoto ye wo ye nkola brem enne ya integrate niema enne ya to bi egu enne ye yi bi eto egu enne adwene de ba ye beto egu ba bi kura enya ade esi 12 years ago 15 years ago ne ye badwene ho ne ya depressed da bi ye ntimi nkoye chi nkosesa no ne mom ye besan ya adwene ne ya tenka yare eti ya adwene ne ya tenka yare na ne ye de abre wa no payi eno ne chance eno ne nenso ya to so
Your friend Akosua Aboagye betimi aframe Akosua nshira. Sompa Rhapsody eye dwumadi a many Reverend Professor Joseph Osafo do ene edi ho dwuma. Eye dwumadi a yehyehyede ama yabrabo. Nyame adom ochina yewura obenda ko a oye architect na oye entrepreneur. Na wabe wo sikasem mu. Wabesa ba beka yensa. Na ya tutu ye sikasem yie. Se wo hye bibia se na 1000 ne ba 500 ne ba. Ekwa ba na befa so obetoto no ama sika na nyini na sika no emfiri wonsam. How to multiply your money legitimately. How to manage and multiply your income legitimately. Ejinye sika gari ho asam ne yeka wa ha o da bi mpacho. Enye no ho asam kura se brane multiply sika ma da bi. Kakra na hunya ye ne 1000 na hunya ye no. Ekwa abefa so atoto no ne ye beka edi ho nkomo. Enye sika hyeto ana sika gari ana sika cassava da bi. Enye get rich quick scheme bia. Suka kakra ne kuta wono 200 Ghana cedis no. Oba manage ne sen na obetoto ne sen na sika na timi anyini ama wo. Ebise bia sika bia ba wo nsem ane kɔ. Etre bia wotimi tena se wo se ana sika 1000 na we eso na asa. Ochenya me yadoma yero obenda ko betena se wo Sompa Rhapsody. Na yedi nkomo. Ya fam Akosua Aboagye betimi afem Akosua nshira. Me sorry sweet Prophet Dr. Kofi Odro. One in the team no ebetena se. Na wo mo the second service dwumadi no aba. If it's Abre Yakopim Dubakono, Reverend Professor, Prophet, Dr. Prophet Kofi Odro, the Reverend account, the software account. When you're interested in titles, Yamia Jumanoa, yes, Christ as Sempakate Jubedianoa, and also be blow the nonsense out of your head. It will Baba Betans no said this nonsense must stop. Now, Wama Unim Dia would be Bobra. Made a bit my sister Jeremiah Simpson, Sanso and a Fia Jill Foxson, or on a social media no share. Your friend Media Misha and Akosua Aboagye, you bet me a friend Akosua nshira. No joining me over Facebook or Sompa 106.5 FM Accra near the Mose. Like a page in a shanty buy and with them and a YouTube near Sompa FM Live. My TikTok page, you know, a year Akosua go Sompa Accra. And you're working official and so a year Sompa Accra 106.5. Your TikTok page in a Branebe follow Sompa. A year Sompa Accra 106.5. Sompa Accra 106.5. Our TikTok. The client service line no me pese me di tudwa. Na mo pese bibi koso wo hia futo hia kwankyere. Bibi ha wo pese wonya ye rate card wo pese woni Sompa Accra e ko nakra na no. Na onso so wa frɛ e sa number no. Sa ye 053 no. 053 1886216 wo pese woni edi nketa ho bi wo pese wo be advert wo hasofo bi frɛ wo se wo pese wo preachi de wo pese wo ye bia oni je ho e wo Sompa Accra so pese wo be share wo story ye ma ho kwan ma wo so be share wo story eti bia wo so wafa bibi mu wo pese woni ye bedi ho nkomo kwan ofa so wo di so nkonimu a eno so ye be ma wo kwan amoaba wo de fa Sompa Rhapsody your client service line 053 1886216 053 188 6216 053 188 6216. Madam Nyina say they see ye na eya nanso ye ma ho kwan ma ne nse ye da ache ye nwenjene ho ye be yi ato atwene enye bibia na ye be fa ne serious na eya pa ye gitum se na eya ye be manya me ase ye yade na dia kokodru apema ko yanim koso atie Sompa 106.5 FM Accra ye da Nyina say amamomo enetie ye the second service dwumadi ni bape na ye de premtobeka sebo abremo exactly 12 p.m. 12 p.m. ni ye wie ya na Sompa Delight na ye nuaba Abna Ruthie ababetena se na what the Sompa Delight a social entertainment program and also for brabo hu ni entertainment ene afra and also 1 p.m. to 3 p.m. near the aba ye wie ya na Prophet
I am my friend, prophet, Professor Kobla Abochi, aka Prof. Now, on also Eddie for God and County Jumedian about from 3 p.m. to 5:30. Oh, we are near the hot bite, Abba. Hot bite and also a more de Cassia Bona 5:30 near Chassia. The real hot bite up and a fee. Yet the third service not near the Atwaso. Third service we are not see the Abba. The last service no 11 p.m. to 1 a.m. Kwaswati Sompa 106.5 FM Accra. Yadamunya say Amamumo anything. Come to